Tangan. Oh, nah, keris aja nih, tangan nih. Kerisné telak, telak nih. Oh, sana ring jeroan. Léak bang ya kaya mangkin. Nggih, dados léak bang nyuti rupa ipun. Niki mula léak merekak. Dadi léak. Niki ampun muradné ané paling yakut niki, Gusti Patih. Oh, Ibu. Nggih, titiang. Aja doh, aja lawan bawa dulu. Nggih, titiang ten doh, Ratu. Dadi anu wong laut-laut maring kayangan dalem. Jalaku anu petek lawan sira. Iya, sisian waluna. Eh, dadi jani-jani bani. Pada kangkil ring pura dalem. Ring mriki. Ring semeton sami sané nonton. Sami ngiring mriki ring pura Pamanggi, Kulantar. Pamanggi. Iya, kita karo guna sampun pawuruh. Ayo, to kita amat. Kita tan lihat luar, ya, rarung. Mana dilihat bang, kita kaya mangkin. Eh, Nyai Larung. Duh, Nyai ngaji-ngaji. Ngengkebang ukuran sujatiné dané Gusti Patih napa nama. Nyai mula Diah Larung sesian Diah Bandawati. Kéwala dané Gusti Patih nasuba nama. Lurus, Gusti. Gitu. Yén tuhu samang kembali maguna. Laka kita temu turik lawan sisian ya. Eh, Patih Maling Bulu yan mula saja wangen. Jani lawang sesian Betari. Ya, tumangkana luwih kadiakeni murid dening sesian sira sami. Jiga. Kita wisésa maguna lawan-lawan kita. Wah, apa Diah Larung Jakarta? Eh, Diah Larung, apa-apa dané? Iki das karo mangkuno. Kosen-kosen natri matamu. Yantan rebak jiwa tengen. Kriyana Patih natan mundur maring kanta. Mangke kadi apa napa budi to? Diah Rarung. Wéh, yén tan kita sakti mawisésa. Lah, anu mawali to kita maring kandang puri. Apan ngapa nara-narané? Bepraya magut kawisésan to. Diah Walunating Kirah. Apan sira Diah Walunating Kirah agung dosa keramat. Eh, Diah Larung. Paling melah né jani orang. Orang kén Diah Walunata. Dané Gusti Patih suba teka lakar ngangkag, lakar ngacih. Wah, lagi gitu. Yén tan ngono sing petang iki. Ayo, waduh, apa yang terjadi? Waduh. Ayo, nunang priyatna kita. Inggih, Ratu. Inggih, iya, sampun siaga. Titiang sampun siaga. Apa naku bepraya lumakah mari wonten ing alas kirang. Mapan sané mangkin sampun prasida rauh irika ring tengahing alas kirang. Durus marga alang Gusti Patih. Sayan-sayan naé raras ikanang wredayaning. Inggih, yakti kan. Apan sampun manjing iki maring madyaning alas kirang. Inggih. Nyasan-nyasan nyak ngenani janu nak dané Gusti. Wah, tuturi lapas itu, aduh. Inggih, durus, durus. Wah. Ratu, dateng mriki, Ratu. Sakti pisan ipun. Waduh, bisa, bisa, anu. Wong ngerancak, wong ngatur, gitu. Kasemu pandung itu. Ada barang bukti itu. Nah, jani kesembuhan pandung itu. Wéh, kok gitu jadi maling aku. Ane orang maling nista. Apa-apa ucap tuh dia orang apa? Ya, ada kita hanya mau maling baguna. Pinaka Patih Nista mangkana. Ya, tan kita. Ratu Nista, Nista begitu. Waneh kita mejak duka. Eh, walu nata anak yang nyai. Apa orang tu Patih Nista gitu? Kéwala sing ké nyai inget tekén padéwékan. Dadi ratu Nyai dini di Alas Dilah. Maparab Diah Bandawati. Yan kita wani amejah wong tan padosa. Rug mari kanang jagat Rangga. Kadiang paran budina. Lih. Apa bedané Nyai ajak Gusti Patih? Yan mangké ayo apa sih? Mangké kalurungan pecah.